Bonjour et sois le bienvenu. Découvre aujourd'hui une nouvelle histoire illustrée. Une création originale de Mel, conteuse curieuse. N'oublie pas de t'abonner et aimer cette vidéo afin de soutenir la chaîne et ne pas rater la prochaine histoire. Reste bien jusqu'à la fin pour découvrir la chanson. Aujourd'hui, je te raconte l'histoire « La marmotte qui voulait voir la neige ». Dans les hauteurs majestueuses des montagnes, là où l'air est pur et où le vent chante doucement entre les sapins, vit une petite marmotte nommée Chloé. Comme toutes les marmottes, Chloé suit un cycle immuable. Au début de l'automne, elle se gave d'herbes tendres et de racines pour faire des réserves. Et lorsque le froid s'installe, elle s'endort profondément dans son terrier, blottie contre les siens. C'est ainsi que les marmottes passent l'hiver, en hibernation, à l'abri du gel et de la neige. Les marmottes dorment tout l'hiver, car leur nourriture devient rare. Sous la neige, il n'y a plus d'herbe à manger, plus de racines à grignoter. Alors, elles ont développé un don incroyable. Leur corps ralentit, leur respiration devient paisible, leur cœur bat à peine, et elles dorment ainsi pendant des mois, attendant le retour du printemps. Ce sommeil profond leur permet d'économiser leur énergie. Chloé, quant à elle, est une marmotte un peu différente. Depuis qu'elle est toute petite, elle rêve de voir la neige. Elle a entendu des biches en parler avec émerveillement. Parfois, des petits groupes viennent brouter à proximité des terriers et se racontent leurs aventures hivernales. Ils décrivent la blancheur éclatante qui recouvre tout le paysage, la douceur des flocons qui tourbillonnent dans le vent, le plaisir de courir en laissant derrière eux des traces légères sur la poudreuse. Chloé les écoute, fascinée. Elle imagine les flocons tombant du ciel, le crissement de la neige sous ses petites pattes, la fraîcheur mordante de l'hiver sur son museau. Une année, alors que l'automne touche à sa fin et que ses compagnons commencent à bâiller à longueur de journée, Chloé prend une décision audacieuse. Cette fois, elle ne s'endormira pas. Elle veut voir la neige, sentir l'hiver, comprendre ce qui rend cette saison si spéciale. Alors, elle lutte contre le sommeil qui peu à peu alourdit ses paupières. Lorsque les autres marmottes se pelotonnent les unes contre les autres tout au fond de leur terrier chaud, elle reste à l'entrée, attendant impatiemment l'arrivée des flocons. Les jours passent, le froid devient mordant, le vent siffle entre les rochers et la montagne semble s'endormir peu à peu sous un ciel gris et bas. Chloé frissonne, son instinct lui murmure qu'il est temps de dormir, que son corps en a besoin.
mais elle résiste. Elle mange les dernières herbes sèches, se roule en boule pour se réchauffer, puis sort de nouveau, scruter le ciel. Mais rien, pas un seul flocon. Le froid est de plus en plus difficile à supporter. Sa fourrure épaisse l'aide un peu, mais ce n'est pas suffisant. Elle sent la fatigue l'envahir. Ses paupières deviennent lourdes, son corps engourdi la supplie de céder. Juste un instant, juste une petite sieste. Elle se recroqueville sur elle-même, prête à abandonner. Quand soudain, quelque chose change. Une odeur différente flotte dans l'air, une fraîcheur nouvelle. Chloé ouvre péniblement les yeux et voit une chose minuscule et blanche flotter devant elle. Elle tend une patte pour l'attraper, mais la chose disparaît. Puis une autre tombe et encore une autre. Le ciel semble s'illuminer de milliers de petites étoiles blanches. La neige. Chloé se redresse d'un bond. Elle ne se sent plus du tout fatiguée. Elle observe ces flocons descendre lentement du ciel, virevoltant dans le vent. Elle tend les pattes, ouvre la bouche pour en attraper un. Le flocon fond aussitôt sur sa langue, laissant un frisson de fraîcheur. Elle rit, un rire clair et joyeux qui résonne dans la montagne silencieuse. La neige tombe de plus en plus fort. Sans plus attendre, elle bondit et court dans cette étendue blanche qui s'épaissit peu à peu. Bien que le sol craque sous ses petites pattes, il est moelleux et léger. Elle se roule dans la neige, y enfonce son museau, saute, glisse, tourbillonne comme une folle. C'est froid, mais tellement magique. Elle découvre qu'elle peut creuser des tunnels dans cette poudreuse et s'aperçoit que les flocons collent à sa fourrure et forment de petits amas blancs sur son dos. Elle lève la tête vers le ciel et regarde les flocons tomber sans fin, comme un ballet silencieux. Elle continue de courir dans la neige jusqu'à ce qu'elle entende un bruit. Des pas légers crissent non loin d'elle. Relevant la tête, elle aperçoit un jeune chamois qui l'observe surpris. « Une marmotte en hiver? Que fais-tu là ?» demande-t-il en s'approchant prudemment. Chloé éclate de rire et bondit autour de lui, soulevant des gerbes de neige. « Je voulais voir la neige, alors je suis restée éveillée et c'est incroyable. » Le chamois sourit, amusé par cette petite marmotte si énergique. « Tu es bien courageuse, mais fais attention, l'hiver est rude pour ceux qui n'y sont pas préparés. » Chloé hoche la tête, consciente que le froid commence à s'infiltrer sous sa fourrure. Ses pattes picotent, son nez est gelé. Pourtant, elle ne regrette rien. Elle a vu la neige, elle l'a touchée, elle a joué dedans. Elle a réalisé son rêve. Fatiguée mais comblée, elle s'en retourne vers son terrier.
La montagne est silencieuse sous son manteau blanc. La marmotte jette un dernier regard émerveillé autour d'elle, avant de plonger dans son abri. À l'intérieur, ses compagnons dorment paisiblement. Chloé se faufile entre eux, se blottit contre la chaleur réconfortante de leur pelage et, enfin, elle ferme les yeux. Son cœur est léger, son esprit apaisé. Elle s'endort doucement, bercée par le souvenir magique des flocons dansant autour d'elle et rêvant déjà au prochain hiver. Dans la montagne endormie, tout est calme, tout est gris. Dans son terrier, elle attend l'hiver, un rêve qui ne date pas d'hier. Les biches parlent d'un manteau blanc, d'un balai magique pur éclatant. Maintenant c'est décidé, elle attendra, quitte à tenir tête au vent et au froid. Tombent par milliers les flocons sur la plaine et sur les monts. Elle s'élance toute émerveillée, court dans la neige, petite Chloé. Elle attend les yeux levés, que l'hiver vienne la trouver. Les autres dorment, elle résiste, face au souffle glacial qui persiste. Les jours avancent lentement, elle lutte, elle résiste au temps. Le sommeil l'appelle, son corps s'alourdit, mais une surprise arrive sans un bruit. Tombe par milliers les flocons sur la plaine et sur les monts. Elle se lance toute émerveillée, court dans la neige, petite Chloé. Les flocons légers tombent du ciel, un instant qu'elle voudrait éternel. Elle découvre un monde nouveau, ce grand tapis blanc, c'est si beau. Tombe par milliers les flocons sur la plaine et sur les monts. Elle s'endort, le cœur complet dans son nid douillet, petite Chloé.